булаһығыҙ, танымайымсы. Мин Айдарҙыҡы, исемем Салауат. Ә мин Наҙгөл. Минең дә атайым Айҙар, тик ул икенсе Айҙар. Ҡалай зирәк балалар, тәтелдәп торалар. Атайлы бала арҡалы шул. Мин һеҙгә күстәнәс бирәйем әле. Рәхмәт, рәхмәт. Ҙур булығыҙ, үҫегеҙ, аҡыллы булығыҙ. Ярай инәй. Йә, йүгерегеҙ инде, тотҡарламайым. Һау бул, инәй. Һау булығыҙ. Бәхетегеҙ ташып торһон инде, ҡошсоҡтарым. Сәләм, ҡыҙҙар, малайҙар. Сәңгелдәккә рәхим итегеҙ. Салауат менән Наҙгөлдө күрмәнегеҙме ул? Асия апай! Сәләм! Сәләм, Асия апай. Ә мин һеҙҙе юғалттым да ул. Ә беҙ һинең менән һөйләштек. Эйе, һәйбәт кенә ине. Шулаймы ни? Йәгеҙ әле, ултырып һөйләгеҙ әле миңә. Ҡыҙыҡ ҡына һөйләшә. Атайлы бала арҡалы тисе. Арҡаһыҙ бала буламы ни? Ҡалай һеҙҙе уйландырырлыҡ итеп шәп әйткән ул, инәй. Бына үҙегеҙ уйлап ҡарағыҙ әле, кешенең арҡа һөйәге йәки умыртҡаһы булмаһа, уның ҡулдары, аяҡтары, башы хәрәкәтләнә ала микән һуң? Юҡсы. Шул-шул. Умыртҡа һөйәге кәүҙәгә кәрәк булған һымаҡ, балаларға ла атай ныҡ ҡәҙерле, ныҡ кәрәк. Шуға ла атайлы бала арҡалы тиҙәр. Минең арҡам ныҡ. Минеке лә. Ә бына минең атайым. Ә бына минеке. Ҡалай икегеҙ ҙә атайығыҙға оҡшағанһығыҙ ул. Атайға оҡшаһаң, бәхетле булаһың. Миңә лә өләсәй шулай ти. Ә белгең килһә, минең атайым батыр. Минеке лә ҡурҡаҡ түгелсе. Ә минең атайым тау хәтле. Ә минеке фил һымаҡ. Уй, мин бит атайымды тау хәтлем тинем бит. Әллә һеҙ генә тиһегеҙме? Мин дә үҙемдең атайымды ныҡ итеп яратам. Әлбиттә, ул тау хәтлем бейек, фил һымаҡ дәү түгел. Әммә шулай булһа ла, ул минең өсөн иң-иң яҡшы атай. Ҡайҙа әле? Башҡа фотоларыңды күрһәт, ҡарайыҡ әле әйҙәгеҙ бергәләп. Бына мин бәләкәй сағымда. Бына мин тағын бәләкәй сағымда. Имеҙлек менән. Эйе. Ә был ҡайҙа? Мәскәүҙә, атайымда. Ә менә минең әсәйем. Ҡайҙа әле, ҡайҙа? Ҡара, Наҙгөл. Был кем? Апайым һалдат булған. Диңгеҙҙәге һәр балыҡты Әйҙәгеҙ атайҙарға бүләк эшләйек. Әйҙә. Ә ниндәй бүләк? Хәҙер өйрәтәм. Уның өсөн беҙгә төҫлө ҡағыҙҙар, елем, ҡайсы, ошондай төрлө-төрлө биҙәүестәр кәрәк буласаҡ. Биҙәүестәр нимәгә? Биҙәүестәр биҙәргә инде. Дөрөҫ. Бына икегеҙгә ике ҡағыҙ. Шуның уртаһына иң яратҡан фотоһүрәтте йәбештереп ҡуябыҙ хәҙер. Йырлап бит әле. Салават, ошолай итеп ситтәрен һыпыр әле. Наҙгөл, һин дә йәбештереп ҡуй. Ә мин әлегә ситтән ҡырҡа торам, яраймы? Хәҙер мин һеҙгә матур итеп, тура итеп киҫеп бирәм. Ситтәренә үҙегеҙ йәбештереп ҡуйырһығыҙ, яраймы? Бына быны һиңә, Наҙгөл, һиңә лә йәбештереп ҡуй. Салават, һиңә лә бирәм. Ә минең атайым утын яра белә. Минең дә атайым балтанан ҡурҡмайсы. Ҙур үҫкәс, мине лә өйрәтер тине. Егет кешегә 70 төрлө һөнәр ҙә аҙ. Өйрәнгәнең үҙеңә кәрәк булыр әле. Яратам эш белгән егеттәрҙе. Йыйылғандар егеттәр, бары һөлөк кеүектәр. Йыйылғандар егеттәр, бары һөлөк кеүектәр. Алдылар ҡулға ҡорал, киттеләр яуға былар. Алдылар ҡулға ҡорал, киттеләр яуға былар. Гармунсы ла бар бында, бейеүсе лә бар бында. Ҡурайсы ла бар бында, кем генә юҡ бында. Ҡурайсы ла бар бында, кем генә юҡ бында. Эх, егеттәр, егеттәр, барыласын кеүектәр. Эх, егеттәр, егеттәр, барыласын кеүектәр. Күңелләнеп алайыҡ, ҡороп китте електәр. Күңелләнеп алайыҡ, ҡороп китте електәр. Эх, егеттәр, егеттәр, сая бөркөт кеүектәр. Эх, егеттәр, егеттәр, сая бөркөт кеүектәр. Арыҫландай һуғыштылар батыр беҙҙең егеттәр. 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 Хәҙер ошо биҙәүесте йәбештерәбеҙ, ибет. Эйе. Салават, ҡайҙа әле? Һинекен дә күрһәтәйем әле. Тәүҙә ошолай елем һөртөп сығабыҙ. Ҡалған Салават үҙе эшләп бөтөрә. Ә беҙ Наҙгөлдөкөнә күсәбеҙ. Йәле, Наҙгөл. Ася апай, таяныс нимә була ул? Таяныс ул таяу һүҙенән. Ә нимәгә һорайһың, туғаным? Атайым миңә шулай тип әйткән. Бына арығанда йәки ҡолап барған саҡта берәй нимәгә таянғы килә. Әгәр ҙә таянырға терәк булһа, йығылмайһың. Бына һинең атайың да киләсәккә ҙур өмөттәр бағлап, һиңә үҙенең таянысым тип әйткән инде. Ату мин дә таяныс буламмы? Әлбиттә, һин дә, Салауат та, беҙҙе ҡарап ултырған кескәй дуҫтар ҙа аталары өсөн ҙур таяныс, ҙур терәк. Шуға күрә бер ҡасан да үҙегеҙҙең атайҙарығыҙҙың абруйҙарын төшөрөргә тырышмағыҙ, яраймы? Ярай. Илесендә гел тыныслыҡ булһа, ҡояш йәйһә нурлы ҡосағың. Туғандарың иҫән-имен булһа, йылы булһа ғаилә усағы. Ожмах кеүек тыуған еребеҙҙә бәхет өсөн тағы ни кәрәк? Теүәл булһын өсөн был донъялар, булһын өсөн донъя түңәрәк. Татлы йоҡоларҙан яңы бешкән тәмле икмәк еҫе уятһа, кисен әсәйемдең йомшаҡ теле әкиәттәр һөйләп ойотһа. Ожмах кеүек тыуған еребеҙҙә бәхет өсөн тағы ни кәрәк? Теүәл булһын өсөн был донъялар, булһын өсөн донъя түңәрәк. Атай һөйөп ҡуйһа арҡаларҙан, әсәй наҙлы сәстән һыйпаһа, беҙҙе үҫтереүсе ҡыуаныстар йорт эсенә генә һыймаһа. Ожмах кеүек тыуған еребеҙҙә бәхет өсөн тағы ни кәрәк? Теүәл булһын өсөн был донъялар, булһын өсөн донъя түңәрәк. Ожмах кеүек тыуған еребеҙҙә бәхет өсөн тағы ни кәрәк? Теүәл булһын өсөн был донъялар, булһын өсөн донъя түңәрәк, булһын өсөн донъя түңәрәк. Ә хәҙергә хушлашайыҡ инде. Тыныс йоҡо. Тәмле төштәр күрегеҙ.